Ukunani aallakaatitassiani marluusuni nunatsinni ineriartorneq kisitsisitigut qanoq isikkoqarnersoq sammissavarput, ilaatigullu Danmarkimi pissutsinut sanillersuussisassalluta. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup paasissutissaatai aallaavigineqassapput, sanillersuussinermilu Danmarkimi Naatsorsueqqissaartarfiup paasissutissaatai atorneqartassallutik. Siunertaanngilaq ineriartornerup qanoq ingerlasimanerata nalilersornissaa. Siunertaasorli tassaavoq kisitsisit saqqummiunneqartut qanoq oqaluttuarnerisa ersersinniarnissaat. Aallakaatitami kingullermi sammivarput nunatsinni innuttaasut aaqqissuussaanerat qanoq isikkoqarnersoq. Kisitsisinik sammisaqarnerput nangillugu uani aallakaatitami iserfigissavagut innuttaasut ilinniarsimassusaannut tunngasut, inuussutissarsiornermut sulisoqarnermullu tunngasut, taavalu innuttaasut isertitaannut tunngasut. Sammisassarput siulleq tassaavoq nunatsinni innuttaasut ilinniarsimassutsikkut killiffiat Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai 2020-meersut aallaavigalugit. Nunatsinni innuttaasut ilinniarsimassusaannut tunngasut Naatsorsueqqissaartarfiup paasissutissaatai qimerlooraanni erserpoq innuttaasut 16-iniit 74 tikillugit ukiulli akornanni 58 procentit meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuagarsornikkut ilinniarsimassuseqartuusut. 42 procentillu meeqqat atuarfianniit ingerlariaqqillutik ilinniarsimasuusut. Kisitsisit sammisagut arnanut angutinullu immikkoorteriarutsigit titartakkami uani erserpoq arnat akornanni 45 procentit meeqqat atuarfianniit ingerlariaqqillutik ilinniagaqarsimasut. Angutit akornanni meeqqat atuarfianniit ilinniaqqissimasut ikinnerunerat ersarippoq. Tassa 39 procentit taamaallaat ingerlariaqqillutik ilinniagaqarsimammata. 2020-mi nunaqarfinni najugallit 16-iniit 74 tikillugit ukiullit 80 procentii annerpaamik meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuarsimasuupput. Taakku 20 procent sinneruttut qanoq ilinniarsimanersut uani titartakkami kisitsisinngorlugit takuneqarsinnaapput. Tassa ilinniarsimasut katillutik 1052-iusuni inuit 700 inuussutissarsiornermik ilinniagaqarsimasuupput. Innuttaasut taamatut ukiullit illoqarfinni najugallit misissoraanni erserpoq innuttaasut ilinniarsimasut illoqarfinniittut amerlanerungaatsiarneri. Tassa innuttaasut affangajai 45 procentit meeqqat atuarfianniit ingerlariaqqillutik ilinniarsimasuummata. Inuit taakku ilinniarsimanerat uani titartakkami takuneqarsinnaavoq. Tassa ilinniarnertuunngorniarfik killiffigalugu atuarsimasut 2178-iupput. Inuussutissarsiornermik ilinniarsimasut 7776. Taavalu qaffasinnerusumik ilinniarsimasut 6790-iullutik. Uani titartakkami ersarissarneqarpoq innuttaasut illoqarfinni najugallit taavalu qaffasinnerusumik ilinniagallit qanoq isikkoqarnerat. Titartakkami erserpoq professionsbachelorit amerlanerpaasut. Professionsbachelorit tassaanerupput ilinniakkat minnerpaamik ukiut pingasut affarlu ingerlanneqartartut. Assersuutigineqarsinnaapput perorsaasut, ilinniartitsisut, peqqissaasut tusagassiortullu. Nunarput ataatsimut isigalugu kisitsisit oqaluttuarneri utersaarfigeqqeriarutsigit, qanorlu ukiut 18-it ingerlanerini nikittoqarsimanera misissorlugu. Titartakkami takuneqarsinnaavoq 2002-miit 2020-mut meeqqat atuarfianniit ingerlariaqqittartut ilinniarlutik misinnarluartumik amerlisimasut. Taamatullu meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuarsimasut ikileriarsimasut. Ilinniaqqittalersimasut 55,8 procentimik amerlanerulersimapput. Meeqqallu atuarfiat killiffigalugu atuarsimasut 14,4 procentimik ikileriarsimallutik. Ilinniarneqartartut sorliit siuariarnerpaasimanersut uani titartakkami takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni ilinniarneqartartut affanngajaat, tassa inuussutissarsiornermik ilinniarfiit, 45 procent missaanik amerleriarsimapput. Inuussutissarsiornermik ilinniarfiit tassaanerusarput assassorluni sulinissamik ilinniarfiit. Assersuutigalugu sanasut, ruujorilerisut, pisiniarfinni sulisut, saqisut, meeqqerivinni ikiortit assigisaallu. Ilinniarsimanermut tunngasut kisitsisit sammineri naggaserlugu massakkut Danmarkimi kisitsisit nunatsinnut kisitsisinut sanilliutissavagut. Danmarkimi naatsoeqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit innuttaasut 15-iniit 69 tikillugu ukiullit akornanni innuttaasut 25 procentii meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuagarsorsimasuupput. Innuttaasullu 75 procentii meeqqat atuarfianniit ingerlaqqillutik ilinniarsimasuupput. Meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuagarsorsimasut suiaassusaat qimerlooraanni erserpoq nunatsinni Danmarkimilu kisitsisit imminnut assut eqqaanartut. Taamaattorli maluginiagassaavoq meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuagarsorsimasut nunatsinni angutit amerlanerunerat ersarinnerusoq. Naggasiullugu uani titartakkami ersarsinneqarpoq meeqqat atuarfianniit ingerlariaqqillutik ilinniarsimasut angutit arnallu nunatsinni Danmarkimilu assigiimmata. Tassa imatut paasillugu 2020-mi ilinniagaqarsimasut tamavimmi qiviaraanni 51 procentii arnaapput, 49 procentillu angutaallutik. Taava massakkut sammissavagut nunatsinni innuttaasut 18-iniit 65 tikillugu ukiullit akornanni inuuniuteqarnerannut kisitsisit tunngasut. Naatsoeqqissaartarfimmi kisitsisaatigineqartut taamaallaat 2010-miit aallartipput. Aamma naatsorsueqqissaarnermi najugaqavissut kisimik aallaavigineqarput. Tassa innuttaasut minnerpaamik ukiut marluk tulleriisiinnarlugit nunatsinni najugalittut nalunaarsorneqarsimasut pineqarlutik. Aamma naatsorsueriaaseq qaammatikkaartumik agguaqatigiissitsineq atorneqarpoq. Uani tabelimi takuneqarsinnaavoq innuttaasut pineqartut, tassa 18-iniit 65 tikillugu ukiullit, 2019-imi 36.552-iusimasut. Taakkunani qaammammut agguaqatigiissillugu inuit 25.754 akissarsiaqarlutik sulisarsimapput. Inuit 1.387 qaammammut agguaqatigiissillugu suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimapput. Taavalu sinneruttut 9.411-iusut sulinatillu suliffissaaleqisuusimanngillat. Tassa ilaatigut ukuusinnaapput ilinniartut, angerlarsimaannartut imaluunniit siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit. Aatsaaginnaq kisitsisit taakkartorneqartut uani titartakkami qanoq agguataarnersut takuneqarsinnaavoq. Tassa innuttaasut 18-iniit 65 tikillugu ukiullit akornanni 70 procentit suliffeqarsimapput, 4 procentit suliffeqaratik, sinneruttullu 26 procentiusut sulinatillu suliffissarsiortuusimanngillat. 2019-imi sulisimasutut nalunaarsukkat 70 procentiusut qanoq ilinniarsimassusaat qiviariarutsigu, titartakkami erserpoq affarluinnai meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuagarsorsimasuusut. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniarsimasut 6 procentiupput, inuussutissarsiutinik ilinniarsimasut 28 procentiupput, qaffassarluni ilinniarsimasut 1 procent, taavalu qaffasinnerusunut ingerlariaqqillutik ilinniarsimasut 16 procentiullutik. Inuussutissarsiummik ilinniarsimasut qiviariarutsigit, tassani takuneqarsinnaavoq sanaartornerup iluani ilinniagallit amerlanerpaasut. Taakkuupput assersuutigalugu sanasut, innaallagialerisut, ruujorilerisut, qalipaasut, assigisaallu. Taava massakkut sammilaassavagut suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimasut. Uani titartakkami takuneqarsinnaavoq najugaqavissut 2010-mi 7,8 procentii suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimasut. 2019-imilu kisitsit taanna annikillisimasoq 5,1 procentimut. Titartakkamittaaq angutit arnallu immikkoortinneri takuneqarsinnaapput. Nunaqarfinni suliffissaaleqinerup nalunaarsorneqarnera 2010-miit 2019-imut nikingaarsimanngilaq. Maluginiagassarli tassaavoq arnat nunaqarfinni najugallit suliffissaaleqinerummata angutinut sanilliullutik. Illoqarfinni suliffissaaleqineq qiviariarutsigu titartakkami erserpoq 2010-mi sulisinnaasut akornanni 7,7 procentit suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimasut. Ukiut qulingiluat ingerlanerini 4,7 procentimut illoqarfinni suliffissaaleqineq apparsimavoq. Kisitsisini aamma erserpoq angutit arnallu suliffissaaleqinerat assigiikannersumik annikilleriarsimasoq. Suliffissaaleqisut qimannginnerini naggasiullugu takussavarput suliffissaaleqisut ukioqatigiiaanut agguarneqarsimanerat. Titartakkami ersarilluarpoq innuttaasut akornanni inuusuttut 30 ataallugit ukiullit 2019-imi suliffissaaleqinerpaasimasut. Aammattaaq titartakkami ersarsinneqarpoq 2010-miit 2019-imut pitsaanerusup tungaanut nikeriaat inuusuttut akornanni annertusimaqisoq. Tassa suliffissaaleqisut nalunaarsorneqarsimanerat appangaatsiarsimammat. Imatut paasisassaavoq: Sulinerulersimanngikkunik ilinniakkamik aallartitsisartut amerlanerulersimassapput. Taava massakkut sulisartut inuussutissarsiorfii qanoq ittuunersut sammissavarput. Uani assilissami takuneqarsinnaavoq suliffillit inuussutissarsiutit assigiinngitsunut qanoq agguataarsimanerat. Assersuutigalugu takuneqarsinnaasut ilagaat pisortat allaffissorneranni nunatsinni innuttaasut inuuniuteqarnerat annersaasoq. Tassa sulisartut 42 procentingajaat inuussutissarsiummi tassani 2019-imi sulisuusimammata. Suliaqarfiit annersaasut tullersortigaat aalisakkerineq. Titartakkami takuneqarsinnaavoq sulisartut 16 procentii 2019-imi aalisartuunngikkunik aalisakkanik tunisassiornermik suliaqarsimasuusut. Inuussutissarsiutini anneri pingajuat tassaavoq niuerneq. Tassa sulisartut 11 procentii sinnilaarlugit niuernermik aallutaqarsimammata. Uani tabelimi takuneqarsinnaavoq 2010-miit 2019-imut kisitsisit allannguutaat qanoq isikkoqarnersut. Sulisut katillugit 5,5 procentimik amerleriarsimapput. Aalisarnermik inuuniutillit amerleriangaatsiarsimapput. Tassa 25,8 procentimik amerleriarsimammata. Taamatullu pisortat allaffissorneranni sulisut 10 procentingajammik amerlisimallutik. Erseqqissaatigilaassagaanni pisortat allaffissornerannik taaguutilik aamma ilaatigut imaqarmat meeqqat atuarfiinik, meeqqerivinnik, peqqinnissaqarnermullu tunngasunik ingerlatsivinnik. Taava massakkut tikissavagut nunatsinni innuttaasut 15-ileereersimasut akornanni isertitat qanoq ineriartorsimanerat. Siullermik naatsoqqissaartarfiup kisitsisaataai nutaanerpaat 2020-meersut qiviariarutsigit. Tassani erserpoq innuttaasut 15-ileereersimasut 42.213-iusut agguaqatigiissillutik 254.272 koruuninik akileraarusigassanik isertitaqarsimasut. Arnat 19.849-usut agguaqatigiissillugu isertitaat 221.717 koruuniuvoq. Angutit 22.364-iusut agguaqatigiissillugu isertissimasaat akileraaruserneqartussaq 283.166 koruuniuvoq. Tassa arnanut sanilliullutik angutit isertitaat 28 procent missaanik qaffasinnerusimavoq. Ukiut qulit kingumut qiviarluta kisitsisit nikeriarsimanerat massakkut takusaqarfigissavarput. Uani titartakkami erserpoq 2010-miit 2020-mut akileraarusigassatut isertitat agguaqatigiissillugu 187.000 koruuniniit 254.000 koruuninut qaffassimasut. Tamanna 36 procentimik qaffariarneruvoq. Angutit isertitaat 73.000 koruunit sinnilaarlugit agguaqatigiissillugu qaffariarsimavoq. Arnallu isertitaat 61.000 koruunit sinnilaarlugit qaffariarsimalluni. Tassa aamma ima oqaatigineqarsinnaavoq angutit 35 procentimik isertitaqarnerulersimasut, arnat 38 procentimik isertitaqarnerulersimapput. Annertunerusumik oqaasertalersunngikkaluarlugu uani titartakkami ersersinneqarpoq angutit arnallu ukioqatigiiaanut immikkoortiterneranni agguaqatigiissillugu isertitat atoriaannaat 2020-mi qanoq isikkoqarsimanersut. Isertitat atoriaannaat tassa ima paasillugu: akileraarusereerlugit allatigullu ilanngaatissat ilanngaatigereerlugit isertitat. Taava massakkut agguaqatigiissillugu akileraarusigassatut isertitat illoqarfimmiunut nunaqarfimmiunullu sanillersuuteriarutsigit. Titartakkami ersarippoq illoqarfinni najugallit isertitamikkut qaffasinnerungaatsiartut. Tassa 2010-mi illoqarfimmiut nunaqarfimmiunut sanilliullutik 73.000 missaanik isertitaqarnerusimapput. 2020-milu 90.000 koruunit sinnilaarlugit isertitaqarnerusimallutik. Taamaattoq erseqqissarneqassaaq nunaqarfinni innuttaasut ukiut taakku qulit ingerlanerini isertitaat akileraarusigassat agguaqatigiissillugu 41 procentimik qaffassimammata. Illoqarfimmiut 35 procentimik qaffassimasut. Oqartoqartarneratut ilinniarneq akilerluarsinnaasoq. Tamanna uani titartakkami ersarilluarpoq. Tassa isertitat qaffakkiartornerat ilinniarsimassutsimut tunngassuteqartoq assimi ersarimmat. Assersuutigalugu meeqqat atuarfiat killiffigalugu atuagarsorsimasut isertitaat 2020-mi agguaqatigiissillugu 175.000 koruuningajaasimasoq, inuussutissarsiummik ilinniarsimasut isertitaat agguaqatigiissillugu 335.000 koruuningajaasimavoq. Tassa nikingassut marloriaatingajaavoq, 160.000 koruuniulluni, imaluunniit procentinngorlugu 92 procentiulluni. Isertitat akileraarutaasussat Danmarkimi kisitsisinut sanilliuteriarutsigit. Titartakkami erserpoq nunatsinni agguaqatigiissillugu isertitat 7.000 koruuningajannik imaluunniit 2,8 procentinik appasinnerusut. Angutit akornanni 3,4 procentinik appasinnerupput. Taavalu arnat akornanni 4,2 procentinik appasinnerullutik. Kisitsisit sanilliunneqartut 2019-iminngaanneersuupput. Kisitsisit isertitanut tunngasut samminerini naggasiullugu takusaqarfigissavarput nunatsinni Danmarkimilu 2002-miit 2019 ilanngullugu isertitat agguaqatigiissillugu qanoq ineriartorsimanersut. Titartakkami ersarippoq ukiuni kingullerni isertitat tungaatigut assigiinnerulersimasut. Tassami 2002-miit 2019-imut nunatsinni agguaqatigiissillugu isertitat akileraarutaasussat 60 procentimik qaffassimapput. Danmarkimi 46 procentimik qaffassimasut.